Ok, tuni cu silver effects tuah dan kan zoh khawm ding ih, video a sau lo thei dan ding kha kan hawl ding ih, hmaisabik ah paper thar kan la ding. Ca kan ngan ding ih ruangah a phei zawng kan duh ih, 6 by 4 ka hmang ding. Cule background kha gradient tool thawn color pakhat khat hmangin ka cei ding ih, himi cu zirnak ngaingai si lo ih, keimah ih mawi ka ti dan kha ka rem ding ih, tutorial vel a si tikah mawi tuk ih tuah ka tum lo ih, a tuah dan kha ka run rel duhnak sawn a si. Cucun gradient tool thawn layer pakhat parah gradient kha kan fill ih, cu ṭheh in text kan ngan ding ih, himi hi mi ṭhen zirnak ahcun a color cu vek code number cumi cumi hman ding ti kha um ṭheu ih, amah lawngte kei cun ka run rel lo ding ih, a si thei bik in silver bang thei bik dingin ka run rel ding ih, video a cem tiang in rak zoh sak dingah ka run lo ngen duh ih, himi ah hin a font hi kan duhduh kan hmang thei, silver ding a si ruangah ziangvek font hman ding ti kha tengteng a um lo. Amah lawngte awm ang lo tuk tivek kha cu um ih, cucu mah le rem ti dan in a design tu in tuah ding kha a si ko. Hihi pakhat ka hmang ding ih, himi a color hi a poimawh bik lo ih, a color cu nan duhduh nan hmang thei. Cun zirnak a si ruangah a tum thei bik in ka tuah kei langsar dingin. Cule a hmaisa ih lesson ah khan text effect thawi kaihhnawih awmi effect 10 hman dan kha hmaisa video ah ka run rel lang zo ih, cumi hmang khan kan tuah thlang ding ruangah hmaisabik ah silver timi kha ka ngan ih, hitawk ah hin layer, text layer kan ti kei, cumi parah double click lo le right click, blending option ti si. Cu lo a si le layer ah, layer style ah blending option kha kha a laknak a si. Hinah hin effect pali maw pathum hrawng maw ka run hmang ding ih, pahnih hrawng khal in a lang thei ih, effect tam deuh ih va pek ih kan va cei a si le cu zoh cian a dawl ding ih, cucu effect pathum hmangin ka run tuah ding ih, a hmaisabik ah gradients overlay ka la ding ih, gradients overlay ah hin blend mode a um ih, nahin normal ka ret ding ih, cule opacity hi 100 ka ret ding, cun color ah hin left ah hin tawk ah hin kan va click ding ih, silver deuh kan ti kei cu. Silver kan ti tikah khan a thim deuh le a eng deuh a um ih ṭul ruangah khan hihi theih olnak dingah hin code number in ka ngan men ding ih, theih ol bik dingin 92 92 92 hrawng thim deuh ka lak ding ih, cule hitawk right side ah hin ka va click ding ih, color ah olsam dan in 47 47 47. Tikhan sisehla. Ok. Cucu color kan va pe zo ih, cule style ah khan ziangvek kan hmang duh timi kha cu va tuah theih, mah lawngte hinah hin ka hmang lo ding ih, angle ah hin 90 ka ret ding ih, scale hi cu a va dirh thei ih, ziangtluk in a eng timi pawl kha a tlun le a hnuai a en dan bang aw lo kha a zoh theih. Himi ah hin a thim tuk kan ti ih, silver a bang lo tuk kan ti sehla, hinah hin color kha code cumi tengteng hman ding ti um lo. Silver color lawngte cu online ah khan mah tein a search thei. Malte eng deuh in ka tuah ding. Ok. Hihi a thim tuk deuh. Curuangah mitui ka relmi exactly kha hman ding ti a um lo. Mawi ti dan le mah le adjust dan kha a thupi bik ah kan ngai ding ih, cucu sisehla color kan ṭheh ih, cun hinah hin bevel in kan va rem ding ih, bevel and emboss kan va zoh ding ih, bevel and emboss ah khan Style ah khan emboss maw kan hman ding, ziang ha kan hmang ding timi kha mai duhduh a tuah theih. Kei cun inner bevel ka hmang ding ih, cule technique ah khan soft si loin chisel hard ka hmang ding ih, cule depth ah hin tam deuh in ka tuah nan. Cun hinah hin up down kan zoh ding ih, up down um. Mah lawngte himi hi kan theih dingmi cu i test theih. A mawi le mawi lo cu mah i rem ding si. Cule hinah khalah khan chisel soft timi le chisel hard a um ih, cun himi pawl khalah outer tla hman theih ih, inner tla hman theih. Mah lawngte inner kan hmang asile himi kan text kha hi vek si loin malte a font hi vek lo deuh kan va hril a ṭul. Example ah kha kha ziang ruangah lang lo tuk ti sile cu himi text kha a sah tuk ih simple deuh hlek ka van hmang ding. Na khan double click sal ding ih, mi tuimi effect thotho kan va lut ding ih, effect pek cia si ruangah khan a rak lang thotho ding ih, tikhin a feh. Mah lawngte lang ciamco hrih lo ding. Tihin kan zoh nai ding ih, hitin a si hrih ih, cule ziangmi ah kan rem hrih ding ti sile softness cu effect kan pekmi kha a kil zum tuk ih lang lo ding ih va remnak softness a si ih, cule angle ah khan 90 ka ret hrih ding ih, cule hinah hin gloss contour kan timi ah khan hitawk ah ring double ka van hmang ding ih, a dang daih ding. Cun hinah hin ka hmet ding ih a dang leh thei hitihin. Cucu mah le mawi ti dan, kanmah ih effect a fehter dan ding kha kan thuthu a si ih, himi hrawng tla hi mawi. Cule highlight mode ah khan himi hi cu amah ah effect va pe aw nawn ciamco loin a kiangkap va ceinak kha si thlang ruangah himi hi cu normal khal nan ret thei, a dang khal nan ret thei, cule hinah ih color hi a var ka ret ding ih, hitawk ih a dung highlight kan ti kei cu khami ih ra lang dingmi si ih, cule shadow ah khan black ka ret ding ih, ok. Cucu si mai. Cucu si ih duhthu sam hrih lo ih ziang effect thawn kan va kom bet ding ti sile cu inner glow kan ti kei cu, inner glow thawn kan va tuah bet ding ih a ra dang deuh vivo ding. Cumi parah khan blend mode ah khan screen ka ret ding ih, cun opacity hi a tam maw mal nan duh, kha kha cu nanmah ih editnak ka nan zoh ding ih, awm mawi tawk um a, 20 hrawng ka ret ding ih, noise 0 ka ret ding ih, cule hinah hin soft maw kan ret ding, precise maw kan ret ding ti kha cu nan thuthu. Cule choke ah khan ziang hrawng, hihi cu pek lem lo a ṭha. Ziang ha, hitawk ih a kap ih mi kha var phemphem in ra um kei, zoh a mawi lo sawn khi. Mah lawngte mit nung mit a bang aw lo ih kan pe duh sile cu a pek theih. Cun size ah khan hi silver effect kha tin a va lang thei. Cucu si ih, cule hinah hin range a um ih, range kha hi a tam le mal kan va ti tikah text kha mal tete a cang ih, cun jitter kan timi cu, Lai ṭong in a daih lo ih, ne hnuah brush tool hmannak ah jitter pawl hi hman tam ih, cumi ah ka run rel leh ding, himi cu 0 ka ret ding. Cuticun, ok, a si. Hihi silver si mai. Mah lawngte mi tu ah ka rel zo bangin hitawk ih color kha exactly ih kan hmang duh a si le cu silver color kha ziang vek si Photoshop ah a code timi kha tulai cun online a ngah ih ChatGPT ah tla nan zoh thei, Google ah khal nan search thei. Khami a color kha a code thaw in hitawk ah kan va zir bet thei. Hinah hin gradients overlay sa khan hitawk ih silver code kha himi code hi si. Cucu hmun dangah khui ah kan hmu ṭheu ti si le nunau ih an hman ṭheumi hmur hnih kan ti kei cu hnih sen ah khan catalog nan zoh a si le hitawk ih color code kha um ṭheu. Khami kha a rong Photoshop thaw ih va hawl dan tinak si. Mi ṭhen ahcun RGB tiin color code pathum a um si le, tawkah R, tawkah G, tawkah B khami color um. Mi ṭhen ahcun, a ṭhen ahcun CMYK timi um i, khami CMYK color code li an tuah si le, hi tawk i color kha va rem theih. Cucu mi tam takin Photoshop i thil color kha va hawl duh i, color code kan va adjust duh i, online ta thawn color code a bang aw maw bang aw lo timi kan zoh duh si le Photoshop ah a va cik ciang theih. Mah lawngte tuini ahcun kei ka rel duhmi cu silver kha ziangvek rawng ciah a si timi kha cu mit i kan zoh tikah a theih thei i, tle tuk tivek tla kha tuah theih nan lawlaw se. A cian khin video a sau lonak bik dingah khatikhan text effect hmang thaw in silver timi kha kan va tuah thei. Mawi tuk in ka tuah lo ding e tile, mawi tuk i va tuah ding cun a mal bik minute 10, minute 15 hrawng caan lak a ṭul i ruangah hihi a cian khin in silver a si ve mai. Mangte himi cu mah le ṭul dan ihsin edit kan thiam a si le cu himi video zoh phah in thil dangdang a va tuah theih vivo lai. Cucu nanmai thuthu si hi, silver ngaingai kan duh si le cu tuah theih. Khakha cu mah i test i kan tuah dan kha a mawi tawk kan ti a si le cu cumi kha mah i hminsin ding a si mai. Hinah hin kan bet duh si le drop shadow a dangdang kha va bet theih lai. Mah lawngte tuini ah khatikhan silver kha ziangvek a si timi te kha hi video caan rei lo te hmang i ron simpiak a si tikah fiang lonak a um thei i cumi a um pang si khal le cu exactly in tuah dan kan thei duh ti i thusuhnak tla um si le cu a ṭih ciah zeu in ron tuah ka ron zuam ning i tu cu lawlaw se silver timi kha ziangtivek in kan tuah thei timi video tawi tuini ah ka ron rel duhnak a si. Ka lungawi.